The official first copy, and it's in our hands. We are going to review it. Sijonge into yoba ithini, hayi thetha dosini, sijonge into yoba ingabakho zinto na esingazithandiyo ezilapha kuyo. Sijonge into yoba udosini uyakholwa na. Yho, uyayibona intle kanjani? Jonga, jonga, jonga. Uyayibona isayiniwe nanguminister, i-first copy. Nantso ke isayiniwe, ewe, isayiniwe uminister. Nantsi, nantsi signing kaminister, isigning yakhe le. Nguye losayina. Uminister Mthetho. Le ncwadi le nithini le ndaba? Udate. Ngumsiki, lusuku layo, date. Oh, idate. Unyaka, oh, ngunyaka. Then nali igama lakhe, then Uminister wasayina ngubani? idate. Umthetho. Umthetho kaloku awuva ndisithi sisebenzile side sibe sifike kule ndawo. Ewe, nguye. Nantsi ke incwadi, yayibona intle kanjani? Yho, hayi kodwa intle shem. Nice Hayi, pictures. Hayi, hayi, andifuni uphosisa, andinamona. Nice pictures. Hayi, intle, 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 intle. Hayi shem, I like the bayenzile. pictures, good quality. Uyayibona, so sizayijonga ke ngoku into yoba are we happy with everything ekhoyo. Umadosini ke, into yokuqala ndibuze yona, ikhona wena ifoto yakho apha phakathi? Heyi, kuba kaloku kudala salwa siyilwele uba maside sofika kule ndawo sikuyo, kodwa ke siyambulela uThixo uba silapha nazo ke. So sizayijonga ke ngoku, siyifunde as well uba ingaba uthini, bathini napha phakathi ngaye. So yeah, that's It's beautiful like that. As gorgeous. Yho, hayi intle shem. Hayi.